जों जे pro profesor borongna hamjago जों bini koktobo khunau haleluya oboni bagino kaitor musung jago जों bobai kok satong sarbrungno bini kok khnai tongke tai a kok जों samani kaitor bai tai kok narukmani a prayer a surimu kok remani tai kok narukmani abo chini laibo belai kono na haleluya oboni bagino kaitor musung jago जों sarbrungno bini hamjakmao tongkong tai bobai kok sawi tongtung tai bini kok nai tongtung abo kaitor musung jago haleluya obon bagai kaitor serai sao verse 17 no suri sanmang tongdu haleluya sung tangai suri nai ngake sung saimano jisu osung sara phaipro bini halok belai keno kaitor bai halok kaham gobang pungno suri mu namang kaitoni jisu kristo babu bai apa bai kaitor bai belai keno bini halok kaham tangi himalaya tangi sungo suri di heningake sung debro kaitor bai suri wo a kebengnai ari soitan a hania a zingjal a problem sini thaniwa phai sopai manya haleluya aboni bagni sini live suri mu kaitor mu gago sung a problem ta sangteng a krimu ta sangteng a hania bai ta tu jakong abo kaitor layu aboni bagni sini live a suri mu tongani nangu jeng bisona poito sainai ro haleluya oba hekeno kaitor belai keno mutung jago beba gono hambai rudi misau haleluya nang ang hambai rui da dong kaitor no sung thang langma thapni garin ke kaitor ne gari sung mungsa se kaitor le mutung jago beba gono hambai rudi sung bo jaga hambai rei tong sung obo check lai ka ang office lai tong ang sakri lai tong nukung lai tong ang business lai tong o kaitor business ni kaitor nangani logi tong onang hambai rei kaitor nangano sarbumo naikoloi tongo kaitor nona hambai kaitor nangano hokko holkolong ma mukri ka hamita kaitor nona hambai sung obo haike kaitor ni tani sarbumo a hambai abo kaitor mo sung jago tangai male buka example jemon busa kok na ya puroi poro ya baget kiren poro ya tongi busa ro lai same obo haike no kaitor mo sung jago sung bini busa ro ora hambai roi debak jagano ya pisoko dati pun sampai kuya tuh keseng ya keketuan keseng mampu apa keseng haleluya kamu nih bagian sumpok saya kira sini hambai bukro senggurani na seng saimano abu kor ai sakit pung ai pung ai mas orang kai to nona hambai seng hopung tolong kamu kita hambai kai to os hal kita lengan lu mani bagai kami bagian malah seng kebang mano imang koro pun seng saimano ani bondu professor tongmani ani dol bo hospital bo bai dol sai mani tia bo noga thamani ya bolon imang koi thang lai odo rang ni to mani ni to mo tangai male borong ni langma asuge bara putru tamung tang sawi manya oboni bagai kai to nong ketang tong pro bini mung ku suk te lai sabrung no ni ani bising te kai to ni mung ku suk ni imang tong sang abu kai to lai haleluya praise the lord ge so obono sek kai dai chung kai to na hambai rui da to kai to le mo song jago sarung no nang ang kai to na hambai rui haleluya je jago sung kai to na hambai rui ya kristo arong ka ham amen Amen. sung je thayo ya kristo ani bagi accident kare oba hai sini declaration ko bai sung sarani na lai je pro sung sini ko pai kengo akka ham sini kare no ko ya amen haleluya Haleluya. kai to hamza gu ni sini tong bai sung kok na ya bi mo sung pai tong ya aba ka kai to ni hamza ma tong ya sung ta mo nai kai to ni kok na ya buta aba ke kai to ni kok na ya mani bai al lama koro ba ni ni am mo na go obon bale kai to mo sung da go sarbo no sung bona hambai du ding deba jaga wono kono jaga wa samo kai tani go ya prite ni go kai to go obon mo sung da go sung bi ni kok bai nyamang sarbo no kepalai ke ya prite amen oba haken sawo jaga wo kristo jisu bai tongwei noro oma haken ontung noi kai to jago amen kai to obo la yo ni nani jisu te anguna hambai dengan onek borok mania kebang kok sing sai mana je tu dia marok lai thong je pru sing lama koroi a leta peta eba ke bukha bai jak jaga lai thango sing apro kai to na hambai ri ne ka bang ma borok ya ba nang ang oba hai ri
nang ang point o bayar biasanya kait to ni dosa yang apa saya betul. Haleluya. Praise the Lord. Un bagano sing hambai album ro thai tai sing hambai kait no rui mang thangnai tangi male. Ini asal kaham ini zari. Haleluya. Ini boro tongmani sing boro paisa paikan. Ini obahai family obahai gathering obahai zora kaham. Sing kaisa group nai mangka. Nu sing kaisa mo le mani busu tong tho. Obahai ke sing kai to ni ko sing lai mani busu khasrang. Obahai save kaham sing wang su yagi. Dia ba kai to arrange paikan. Haleluya. Praise the Lord.